Jotono lamsokpiu ani YouTube channel lo ke tini hingke ang boro thangnai rani Tamil rok tei telong no sikana nai tongdi tini ni blog se payasak kete ani blog nai tongnai no jotono hambai tabo hingke sing mela thangnai hingkar si mela hi kaisa angui tongo cholai tongo ta hingke or jaga thangnai hi jogaloi ongkol hage tabo hingke police rok kangso ke bisram gonjoni biu sikanda o police kangso jakhani bangoi helmet thui ma thang hata ang ke nai tongdi rok no phunungnai aije phunungma sak tabo hingke mela sokpai hata hingke lama rukung dukan rok kwbangma tahai amo sal tiporbo sadang tongmani bahai kasuk tongbai makata ani khorang si sok yang tongo kongra engke kusuk manita hingke khorang sok liya sing to hani khorang prapirikha khorang hai maroste khorang roha engke tabo hingke mela sokphaioi mela bungkha mukhe to mela ke puja gata kaisa choino devota motai tongde angke tagbono naini hi thangai tongmani wasiba mapai ko ani first time sokphaibu ang kinro no phunung naita angse phunung masakna tabo ke thangai tong ha ne andi gi ma thangnai pete se hayang ba imang khe ma thang phai ha ka waje thang maro bang jaga sia ta hai pan tabo hingke mondiro sokpai ha baksa ni bata saruk sarbayu mairung ro khasir ha sarbayu ta abor sigo matai tong rok angke se sisoyo khai thangai borok bangmani aske butung ha langka kosto ha tongmana baike tongnai palsi majak liya tongmani hingke bui borok bangmani emo mondir or jaga no kake phunungma liya borok bo kwbangma bile keba line basanai kwbangma si puja rok ani tai aso borok kwbang ani tongbai borok bangmani nale kwbang tong jaga pen tong kisa thanda angai tong an ma thangwa mi jil pai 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 thok pai ice cream ta lagi ida kok ida kirit tuh maman hi ice cream sale tabak borok kebangan hai ik mani borok koma belai kumpul tolau ke pen rok tong ke bisa sang hatar jaga serta bata gue jaga ice cream rok sawi aku gue takai thalai sne tong tu mama tu sana solio thalai ke borok kong pak ke ne alle tap hingke ro puja ni phai akongui jeke phai hamba he agartala ni train station no nai srasa guriui naw thanglai sna hi phai le man ta ke ta morom ma asrai pro ma phai man chi tak sok phai fi siu kadang ma pore
tabok hingke guri nai tonglai hata kisa bui borok bo kwbangma tongbai tola dige hingke asok tongbai jotono bini ani birthday hingke cake najak ani birthday ni bangoi hingke bini ani birthday ni bangoi ang kisa matarok guri nai hata puja rok ke mela bo wngmani somoy keba guri nai ha ke tei nogo thangoi cake ragrani angbo pai toi pikha ke auto bai thangoi tonglai hata tabok hingke ani birthday ni cake naithok hande papri ang naithok jang gulab rok ke tei blai rok rojak happy birthday सबसे रजा तो क्या रुकना सागर Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Miss USHA. खराब है आपसे ani birthday kisa kai khaimani tak buiba wasonai to burima rokhe birthday khairuni aban janja mo musukmani haide ke khorangani tamasing ho sormali jen blog nani joton hambai tini blog aske paisnai joton good night